Awe pa nos ta un otro momento importante den e revitalisacion di nos Caya Grandi y nos area di nos centro di ciudad. Tin un proyecto sumamente grandi di revitalisacion di centro di ciudad y di Caya Grandi a tuma lugar cu un infrastructura impresionante tambe di un tram y ta bay tin dos mas cu ta biniendo. Y ta habriendo oportunidadnan grandi pa nos empresarionan por capitalisa riba e infrastructura nobo aki y renoba nan edificionan, inverti den e revitalisacion tambe di nan real estate. Y den e desaroyo aki nos a mira algun empresario tumando un rol hopi proactivo. Mi ta sinta bandi señora Habibe Omira, su yu homber Raul Mundaray, Meneer Speyer y Nino a bibe cu ma palabra cune cu e ta siguiente cu ta cuminsa cu renovacion di su edificio y nos a yega na palabracion tambe cu esnan cu tin edificio akinan cu no unicamente nan por bay utilisa e propio propiedadnan cu nan tin pa por capitalisa riba e desaroyo positivo den Caya Grandi, pero cu nan por tambe di haci uso di espacio publico pa nos crea e posibilidad di terasnan publico caminda cu tanto nos ciudadanonan como tambe esnan cu ta bishita nos por disfruta di un ambiente bunita manera cu a wordo crea akinan. E caye tabata un desaster total en el comienzo que este gobierno sinta. Un un tarea tan grande y casi imposible pa recupera. Y todavia, te ainda e ta un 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 trabao den proceso. Pero nos mester adapta loke turista kier y si e no kier paña e ta haña kofi. Masha masha danki este e gobierno aki nos ta inmensamente gradecido. Awe e ku e verguningnan di e terasa nos a bai hasi e plaza aki ku ta bai hiba e nomber di e welo. Nos a bai hasi un terasa multikultural kaminda ta bai tin sierto aktividatnan. Ku ta bai sosodé i duna pueblo i e turista e e opshon di wak nos kultura, nos tradishonnan, nos artesania. Ta bai tin, manera ministernan a splika, ta bai tin sierto restorantnan, franchise, ku ta bai bin diferente kuminda ke men e ta bai bira un plasa kaminda e famia por bin disfrutá. Y come, enjoy, relax, paso ta bay tin diferente franchise-nan di cuminda cu ta cu ta bay bin den e edificio cu anteriormente tabata e edificio di e Welo supermercado.